ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Gohlom na jawaban bak Allah ampôn desya. Sehingga bak saboh watée geupeugah meugeukayét teuk nan Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, neupeuampôn ubena keusalahan nyang pernah lôn peubuet, ya Allah, tanpa lôn sengaja, ya Allah. Deungon beureukat Muhammad akhé zaman, ya Allah. Óh watée geukayét wasilah deungon nan Muhammad, Allah laju neupeugah, "Adam, sanyoe dalam doa gata Adam pernah taseubut Muhammad. Seumeuntara Muhammad gohlom wujud, gohlom na. Muhammad gohlom lôn peulahé u donya Adam, pat tateupeue, soe peugah bak gata?" Nabi Allah Adam neukheun, "Ya Allah, ya Rabbi, dikala lôn neuciptakan, ya Allah, awal nyang peurtama juzuk anggota lôn nyang meugrak, ya Allah, u langét manyang adalah ulée. Watée meugrak ulée lôn, ya Allah, lôn kalon bak tiang-tiang aras meutuléh, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Han mungken, ya Allah, di sampéng nan droeneuh neuboh nan Muhammad, meunyoe kon Muhammad nyoe ureuëng nyang luar biasa istimewa. Oh, meunyoe meunan Adam, ka lôn peuampôn desya gata deungon beureukat takaitkan nan Muhammad akhé zaman." Nyan neukalon mulia that Nabi geutanyoe nyang taperingati bak malam nyoe. Nyang keujeuet bunoe na ureuëng meuseulaweuet geuyue dong bunoe untuk tapeumulia roh Saidina. Tapi lôn kalon bunoe teungku na nyang hana dong dalam kawan. Ilôn cit nyang kungieng saban. Lôn kalon hana geudong teungku, geupike gobnyan Muhammad biasa, nyan kon Muhammad Nabi tukang bantu gobnyan teungoh watée uroe akhirat. Hana geudong, teukeudi tatanyong teungku, tatanyong bak ureuëng inong, "Droeneuh mi keujeuet hana neudong bunoe droeneuh kak watée meuseulaweuet keu Nabi?" Geuseuôt, "Oh, teungku kiban tadong sinyak lam leumueng," geukheun, "Pat rhot jih," geukheun. Tatanyong bak nyang ureuëng nyang tuha, "Droeneuh mi keujeuet hana neudong?" "Lôn teungku ka kambuh asam urat teungku." Tatanyong bak nyang sampéng, "Droeneuh mi puasa?" "Lôn asam udeueng." Tatanyong bak aneuëk dara teungku, bak aneuëk muda nyang ateueh honda i luwa, "Ikah keujeuet hana kadong watée meuseulaweuet bunoe?" "Ilôn teungku kon sinyak dalam leumueng, ma sinyak hai beudôh-beudôh." Na saja peusoalan nyang keubeuo tabeudôh watée meuseulaweuet keupada Nabi. Ya, neukalon, padahai ngon wab lahé Nabi leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng inong, hai ureuëng inong, keunoe ngieng lé. Peubuet keudeh teurak kacang droe, geumpeuen sabe goe teuingat. Hai, nyan nyang tahu keu ié aqua nyang matu ikeue nyan mandum, hana mamèh hai bangai. Hai, tanyoe ureuëng inong ngon wab lahé Nabi geuangkat deurajat. Awai tanyoe ureuëng inong gohlom lahé Nabi tertindas. Tanyoe ureuëng inong kaum nyang leumah. Maka kaum ureuëng inong kaum nyang leumoh mangat itindas. Maka geutanyoe ureuëng inong watée lheueh lahé Nabi geuangkat deurajat, "An-nisa'u ibadul bilad, wa in sulihat sulihatil bilad, wa in fasadat fasadatil bilad." Wanita tiang negara, jikalau baik wanita, baiklah negara. Jikalau hancur rusak binasa wanita, maka hancur binasalah satu negara. Rupanya lambang gampông göt teungku bak ureuëng inong, bak droeneuh ureuëng inong. Maka teuhoreumat kamoe agam uroe nyoe teungku ngon wab teuhoreumat droeneuh ureuëng inong. Aci kamoe ureuëng agam teungku-teungku meuseu meujak duek iktikaf di meuseujid hana meuwoe-woe, meuratéb masa punggong, ipupo aneuk sabah dan aneuk saho. Meunyoe droeneuh watée uroe neulikak-likak ngon ôk lagée peureunjôh sinoe rot binéh jalan, ngon bajée partai beukah geutiek, deuh aurat, rumoh tangga hana göt bak pandangan gob. Bak droeneuh ureuëng inong, nyang keujeuet ureuëng inong beugöt. Nyan ladôm kalon ureuëng inong, pi ka ureuëng inong, ureuëng inong pat laén iwoe sagai gampông nyoe. Ka ureuëng inong hinoe, ladôm geumanoe blah noe, teungku ka geumeugeutang, teungku ngon ija itam nyan bak geumanoe, teungku tuwoe geuh, teungku hana lé sampoe, geupeukoh jalan blah deh teungku ngon ija rhah nyan, tapi sampoe saboh. Tanyoe ureuëng inong hana göt lagée nyan hai ureuëng inong. Maka droeneuh ureuëng inong geuciptakan daripada tulông rusok. Nyoe gohlom mulod teungku, bak lahé Nabi enteuk beungoh, beungoh teuceurita tanyan. Ya, nyoe baru iklan nyoe. Ka ilée, nyang keujeuet ureuëng inong lôn peugah geuciptakan daripada tulông rusok. Ho ka ureuëng agam, ipat tulông rusok. Nyang keujeuet aneuk muda jinoe teungku, teuh uroe minggu leubeh-leubeh gét thon barô bunoe lôn kalon teungku na tulông rusok, ilikot sikrek-krek sapo ipeudiem. Ai bak itu pun tulông rusok droe, na tulông rusok dari noe beuet budi aja, na nyang ideh, na nyang teukengoe dibalak-balak mantong nyan ipeublung-peublung aneuk gob lempam nyan. Ya, teungku, Maka jeuet lagèe baroe nyan Teungku, lhèe pat keujadian, mubalek Honda bandua Teungku, igoe sinan meusapat igoe Honda. Ya, Teungku, peue taneuk peugah teumanyong, teutap tulông rusok, Teungku. Tulông rusok, ureueng agam blah noe 18 krek, mi, peugah keu tulông rusok ilèe malam nyoe dang-dang dakwah. Tulông rusok ureueng agam blah noe 18 krek, blah noe 17 krek, ka geuthuek sikrek nyang paleng ateueh, geupeugah keudroe walaupun jangak keunoe. Meunoe jikok tulông rusok nyang brat that i wateueh geucok. Meunoe geucok tulông rusok nyang brat that i wateueh. Rot noe 18 krek tulông rusok kamoe agam. Rot noe 17, nyang keujeuet kamoe ngon wie nyoe leumoh Teungku. Na sidroe-droe nyang teuga ngon jawi Teungku, mungken gobnyan geuplueng hai teumé cok tulông rusok. Nyoe Teungku. Oh han patéh Teungku 18 krek blah noe Teungku, tulông rusok ureueng agam blah noe 17. Teuk teuwoe teungoh lakoe neuculek neungieng nyoe bukon. Ya, nyan rot noe Teungku ka geucok keudroe ureueng inong sikrek nyang paleng ateueh. Ho ka ureueng agam, nyang keujeuet malam nyoe taperingati Maulid Nabi. Nabi geuteu'oh tabiat ureueng inong, tabiat ureueng inong tulông rusok nyang paleng bengkok, maka ureueng inong cikok ho nyang geujak. Ureueng inong cikok, geutanyoe tukang peutupat, bèk tawiet. Tagusuk bacut-bacut sabab brat that cikok. Meunyoe tapahami tabiat ureueng inong, nyoe aman teuntram dalam rumoh tangga. Tapi dum ureueng agam uroe nyoe hana geuteupeue nyan tulông rusok, geupike gobnyan tulông gatok nyang teupat geupeugah. Padahai tulông rusok, tulông rusok, hai bèk teungeut goe. Tulông rusok. Ya, nyang keujeuet, ya kan? Watèe takalon ureueng inong Teungku watèe jak ngon ureueng agam, kon blah wie, blah wie sunat jak ureueng inong. Bèk blah uneuen, apalagi droeneuh ikeue kamoe likot, nyoe ka kon laju. Blah wie. Nyang blah noe kamoe tulông rusok 18, blah wie 17, na droen sikrek ka 18. Óh lheueh nyan duek peulaminan ureueng inong sunat blah wie Teungku, bèk blah uneuen. Blah wie geuduek ureueng inong. I rumoh. Nyan ureueng inong sunat blah wie nyang éh droeneuh mi, bèk blah uneuen. Nyang meulayeue malam nyoe nyang salah-salah éh nyoe ka jeuet éh blah wie. Nyang beureukan ho droeneuh éh. I wateueh. Oh, hai. Hai meukeuseuci ateueh kasô bèk tajam that utak lé droeneuh. Nyan salah cara éh. Nyang keujeuet lam kitab geuatô, cara éh keunoe neungieng. Malam nyoe lôn jak adak hana malém lé tingkat jeuet éh ka jeuet. Nyang meunoe maksud ta éh, sunat geunton jaroe uneuen 5 minèt geupeugah keunoe Teungku, meugeuniréng Teungku. Ureueng inong pih geugeunton jaroe uneuen meugeuniréng, berarti ureueng agam ikeue ureueng inong ilikot lagèe ureueng duek geureutah apui. Ya, neukalon meujaga mantong ureueng inong, ureueng agam, bèk geutak teunak geuntot, droeneuh likot. Watèe lheueh nyan lheueh ta éh 5 minèt tageunton nyoe keupeue hikmah Teungku han keunong peunyakét mah seumeu udép geupeugah. Nyang keucil ureueng tinggai dayah Teungku 15 thon, 20 thon tinggai dayah. Bu hana teratur geupajoh. Ingat ulôn tuan, ulôn tuan thon 88 Teungku, ini tham ulôn tuan beuet Teungku. Nyan watèe nyan beungoh Teungku itèe saboh glah minoe Teungku, bak wan Teungku bèk silak swallow geucroh lé ureueng gampông. Nyan pajoh Teungku, poh 5 ngon teuk sigoe Teungku pajoh bu Teungku. Nyan bu kon meurakabon that pajoh Teungku. Indomie saboh Teungku, pot urumpun di noe, keroyok. Watèe teubiet ék Teungku, gata lom marlin panyang urumpun. Hana teratur kamoe pajoh makanan, teutapi geujaga lé Allah beutôi cara éh. Teungoh khitan Teungku dayah, pane tateumé éh teungoh Teungku, poh 2 dang tamulang Teungku, tatot panyöt culot ubinoe Teungku, hana listrik, poh 10 ka geupuleuen jameun. Binoe panyöt culot Teungku, bak taglib-glib kitab Teungku hinan. Ya, watèe tabeudôh Teungku, ihôi lingon dah hai, tika eu idong gilée. Watèe ta eu idong ka itam Teungku lagèe keuneuk pot geureutah apui. Dan tapeugleh-peugleh nyan Teungku ka poh 4, ka tatamong keudeh Teungku u dalam musala, hana éh lé. Watèe lheueh nyan Teungku geuyue éh beuteupat meunoe Teungku, pruet wateueh 5 minèt sapo. Keupeue tujuan? Teukeudi na taun aneuk-aneuk sala, aneuk-aneuk rambot, aneuk-aneuk duku, aneuk langsat nyang kreueh-kreueh, han ék jigileng lé gilengan, jiboh u sampéng Teungku, iplueng lam kloset keudeh Teungku watèe tatuh ék. Han reuloh gilengan teuh. Nyan kan ka siri bunoe ureueng agam keudeh ikeue, ureueng inong likot, ta éh teupat meunan kan ka sama-sama. Awai nyan geuyue geunton jaroe wie ya Teungku, 5 minèt Teungku meunoe. Nyan ka adé Teungku bunoe ureueng agam ikeue, jinoe ka ureueng inong ikeue, ureueng inong likot. Nyan meunyoe na geuntot ka jibalah. Ya, jaroe uneuen ka i wateueh ureueng agam. Watèe ka jaroe uneuen wateueh ureueng agam, teukeudi tamong-tamong pancuri Teungku jak cuek rumoh teuh, ka mangat tapoh jaroe uneuen i wateueh. Nyan geuatô lé ureueng awai. Sabab awai Teungku nan pancuri, kon pancuri. Ya, tadeungoe peureuti-peureuti pancuri bah. An geusuji na lam kawan, tapi insya Allah hana ada nyang. Mandum gét-gét, lagèe geupeugah bunoe lé kata-kata sambutan geupeugah mandum gét gampông nyoe peugah. Mandum gét. Maksud jih hana nyang hana gét, maksud jih hana nyang mengaku. Ya, nyang mengaku na. Ka ilèe, ya, meunan. Ha? Jameun nan pancuri, kon pancuri, ya, bang. Nyang keujeuet lagèe nyan geuyue éh teungku, jaroe ureueng agam i wateuh, teukeudi na itamong pancuri teungku, mangat tapoh, jaroe ulôn i wateuh. Ureueng inong ikeue teuh, ka mangat tadrop teukeudi cu pancuri, hase ipuplueng. Ya, meunan. Jameun kon rumoh lagèe rumoh jinoe. Nan pancuri jameun kreh kroh. Kreh kroh nan pancuri jameun. Sabab rumoh dari plastik itam geupeugah keu bintéh. Maka watèe kreh kroh nyan pancuri. Watèe lheueh nyan dari tenda biru geupeugah. Nyan peurumoh tanyoe teungku, tanyoe hék teudawa ka teungeut teudaéh teungku, icukèh lé ureueng inong lé hai bang, kreh kroh i luwa. Nyan pancuri beumuphom. Hana geubeudôh ureueng agam tanyoe geubot-bot keudroe geuh hai bang, kreh kroh i luwa. Geuseuôt bah nè na ka éh laju keudeh. Nyan bak keulhèe geupeugah lé ureueng inong, "Hai bang, kreh kroh i luwa." Meunyoe hana neubeudôh, itamong kreh kroh, ikoh kreh. Awak jadi jameun na basikin. Jadi kana hikmah. Nyang keujeuet tanyoe ureueng inong, tabiat ureueng inong ilèe nyang payah beutateupeue. Leubeh-leubeh aneuk muda teuh aneuk meukawen, tabiat ureueng inong ilèe beumuphom. Tabiat ureueng inong lakèe meu'ah mi pinjam nan droen siat, watèe lheueh dakwah deuh neucok pulang, atawa kupeugah keu droen ilèe lheueh dakwah deuh watèe leupah phôn peugah keu lôn keulayi. Bang mau meunan jinoe. Oh, peugah di gadoh peugah kamoe ka meunan. Ya, meunan mah keu tidak peugah hana ureueng inoe, beungkong dah peugah. Ureueng tapeugah, ya. Tabiat ureueng inong hai ureueng agam beutateupeue. Meunyoe teukeudi taneuk jak bak undangan poh 11 uroe nyan, nyan tayue meungui ureueng inong, tayue meusolek, poh 7 ka jeuet mulai. Hana peuneuhi. Akai ureueng inong nyan beutateupeue bèk sampai ilham ngon nyan na nyang peureunah karu sabab teungku inan. Tabiat ureueng inong hana tamaklumi. Tapeugah hai mai, singoh kon tanyoe keudeh daerah Blang Birah, daerah Peudada, singoh kon tajak intat linto, tajak bak khauri, pupoh tajak bang, geutanyong lé peurumoh geuh, poh 11. Nyan tanyoe ureueng agam, poh 7 ka jeuet tapeugah ureueng inong teuh hai mai, mulai laju. Mulai pu, mulai solek. Poh padum, poh 7. Meuhan han keumah teungku meunyoe poh 11 tajak, i teungoh 11 ureueng inong barô geumulai, alamat geuyue sangkar kala han teumé jak. Nyan ureueng inong biasa ilèe meunyoe ka geujak manoe teungku, abéh watèe siap bang geujak keudeh bak mon teungku, bak geukeutang kabéh watèe hinan teungku teungoh jeuem. Oh, watèe lheueh nyoe pane pasukan ka keunoe peue. Ya, keudeh-keudeh kontak deungon taloe nyan jak keudeh na. Ha, keudeh-keudeh kontak, ha. Ya, beri mak lewat berdua. Ha, jak keudeh. Ha, nah. Agak dakai ni minum. Ha, nah. Ayah itu. Pak tu, oh, BO tu lah, BLT ke leket di kecil lang kru. Ya, nyan balong dia buka. Ini sapan ci. Nyan ureueng inong biasa ka geujak lé geumanoe teungku geutamong dalam hai ureueng agam tabiat ureueng inong, i teungoh jeuem geuhayak-hayak droe geuh bak kaca, gohlom geuteupeue. Siap bang geujak geulhôh lé droe nyan. Hana kaca inan geuteubiet u luwa, hidéh pih na kaca, hidéh pih geulhôh teungku. Apa kaca sitrok lôn droe. Watèe lheueh nyan geutamong dalam, di tanyoe ureueng agam ka tawét-wét idéh teungku, i sampéng peureudèe jambèe teungku, kabéh minyeuk Honda teungku, i tanyoe ka dua letèe. Hai eu, bagah. Adak meutareuga meuneuk kacang ijo teungku, tikai teubiet dogi raja droe. Nyan tabiat ureueng inong. Ban lheueh geujak u dalam teungku ureueng inong ban geusôk bajèe nyan jilbab ka na meupeuet ôn teungku i sampéng inan. Sabab eunteuk geupakèk bajèe nyoe dan geupakèk jilbab nyoe hana serasi. Geucok teungku hi lé geupeupo keudeh teungku ka meusipreuk. Lheueh nyan geucok jilbab teungku siap, ban ka lheueh geuboh jilbab, na geucok inoe teungku, jilbab leumiek teungku kan. Nyan abéh watèe teungoh jeuem. Siap, kai kuwien jilbab keunoe, geuproh teungku ngon ié beudôh. Ureueng inong. Nyang biasa, lheueh geuboh jilbab teungku, lheueh geuboh nyan ka geucok beudak teungku. Nyan beudak uroe, beudak malam sampai sinja gohlom lheueh teungku. Geuboh beudak meong, citra, abéh geuseuliek peuleumbot, peuwangi, peuleumbab teungku. Geucok beudak nyang padat nyan, peue nan rot nyan, beudak Wardah, rot noe geuboh, rot noe beudak Abdullah. Hah? Hana beudak Abdullah. Beukelong nyan lakoe bak Wardah. Lheueh geuboh nyan teungku, gatrét teungku, nyan trép geulhôh droe kabéh watèe teungoh jeuem siap geudong timang idu kaca. Siap geuwék ngon sigoe, siap. Siap. Ya, bak keunoe droe kan? Ya, beukateun droe ureueng inong. Hi, geuteubiet u luwa teungku, nyan pasti teungku meuteumé lhôh droe lom bak kaca jeundela. Wah, lheueh gunci siap ya lah. Troh bak undangan di teungku, na Honda göt geupeudeng sampéng, dan geutamong keudeh geuteumé lhôh droe gohlom inan. Nyan tabiat ureueng inong, biasa lôn peugah. Lah lagèe tuléh bak plueng minyak angén, Sriwijaya sa, 1001, sidroe teukeudi hana meunan. Nyang laén dum. Lheueh gunci pintoe Teungku, nyan na nyang tuwoe tingkat simacam. Hôi lé bang beuh ka tuwoe ku. Peue tuwoe? Tah teujek. Tah minoe keunan ka tuwoe cok jih geutiek di kasong ie geutamong dalam. Teupeuriksa lam tah teujek nyan kuatra. Tapi thon saboh. Nyan gaya putéh sineuk. Sabab tikrek. Keutambat ata culik-culik ék punyueng Teungku, meuculik-culik lip Teungku. Lip ka patah Teungku, payah culik. Lé geuculik, geucok, geuboh keunoe Teungku, ya, meunoe, ya, geutôp-tôp babah padub gak. Nyan treb. Nyan tabiat ureueng inong, hai ureueng agam. Maka geutanyoe beutamaklumi tabiat ureueng inong. Maka ngon wab lahé Nabi, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, ya, geuangkat derajat geutanyoe ureueng-ureueng inong. Hadirin wal hadirat muslimin wal muslimat yang berbahagia. Penghormatan ulôn tuan kepada dua droe ureueng nyang ka geutanyoe peutuha dalam gampông, Teungku Geuchik beserta pembantu sekdes. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Chik Masjid beserta Abu Imum Meunasah, ureueng nyang meutuwah di dalam desa. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat pada abu-abu, abi-abi, walid-walidi, abah-abati, pimpinan dayah dalam gampông geutanyoe nyoe, pimpinan balai pengajian beserta pimpinan-pimpinan tempat-tempat buet nyang na dalam-dalam rumoh. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, sapoh tuha adat, ureueng peuteupat meunyoe na ureueng peuki-peuki lam desa. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada operator sound system, makasih bang, bèk lé weng-weng ka jeuet nyan. Sabab meunoe uroe nyan watèe TV tiga lôn peugah haba Teungku, lôn setel mic, watèe lôn peugah haba, ka hana lé awak setel sound Teungku. Kayak nonton bola, tageulét ma. Ya dah kejadian nyoe. Lôn peugah ilôn nyan monitor lôn peubuet bacut. Watèe lôn ngieng ka gleh hina hana ureueng. Rupa jih kayak nonton bola. Sawa maén Teungku, awak pulop bola maté Jepang. Terima kasih bang ya, ka jeuet ya. Nyang ben wéh-wéh di droe, tak tu nanti an, ka gadôh ning na. Ucap dah. Oh, nyan beungèh ngon lôn, biar lôn po. Abang jeuet beungèh droe deungon awak thon Teungku, habéh tu. Ya, ka. Oleh nyan yang mulia dan yang terhormat kepada Ketua Pemuda dan Pemudi Harapan Bangsa, penegak penerus, penegak cerita Islam yang akan datang. Maka pemuda nyoe ureueng nyang geukeubah lé Rasulullah. Aneuk muda nyoe adalah ureueng nyang gantoe estafet tongkat Islam ke depannya. Sabab al-Islamu biyadil fata, Islam nyoe akan tumbuh jaya jika ipakoe lé aneuk muda. Maka bunoe na geupeugah di antara geuboh contoh lé Teungku kata-kata sambutan, geupeugah bèk tuha ngon tuha, geupeugah bèk muda ngon muda. Hana mungken tateugon uram trieng ngon uriek geupeugah. Nyan pasti watèe teupajoh, ngon céh-céh lagèe tamamoh beureuguih Vespa. Watèe lheueh nyan dan geupeugah bunoe lom bèk reubong ngon ue muda, keu kulak hanjeuet Teungku, keu ibu muda pih hampa. Maka malam nyoe lôn yakin, hasil daripada persatuan dan kekompakan pemuda Abu Dudi nyoe, maka terlaksanalah acara dakwah bak malam yang berbahagia nyoe. Gata nyang muda-muda, ketua pemuda, gata ureueng geupeuhuyum yum lé Rasulullah. Jika gata aneuk-aneuk muda, tatiek-tiek boh agama, singoh gata akan geupeudong lam padang mahsyar, beungèh Nabi keupada gata. Pakon? Karena Islam nyoe rab rata hadis takalon, aneuk muda teutap gardu pertama di dalam agama lheueh hana lé Rasulullah. Dalam hadis takalon, "Sab'atun yudhilluhumullah wa syabbun nasya'a fi ibadatillah," aneuk muda cit. Walai lam hadis nyang laén, tateumé Teungku, "Syababaka qabla haramika," aneuk muda cit nyang geuseubut. Maka masa muda nyoe, nyoe kheueh masa Teungku nyang geumilang terhadap kehidupan. Oh na masa muda geutanyoe, oh 40 keunoe. Oh 41 keudeh watèe nyan ka iwoe keu masa tuha. Igoe sineuk-neuk ilakèe idin, geuntot iteubiet hana jadwal, teuh tajak Teungku ka reunggang, pha ka lagèe bieng, teuh taplueng ka lagèe keurungkôm, tiga dah hana lé Teungku. Maka geutanyoe watèe muda nyoe, maka tanyoe aneuk muda, nyoe ka tapeugöt dakwah. Maka nyang buet nyang tapeugöt nyoe buet galak Rasul. Dakwah nyang tapeugöt nyoe mulai mulod bunoe uroe sampoe 'an malam nyoe, nyoe buet syiar agama. Leubeh-leubeh bunoe ban lheueh tasantuni yatim piatu lé geutanyoe. Buet nyang paleng galak Nabi. Oleh nyan tasambong tali silaturahmi deungon wab tapeugöt maulid Nabi, taundang jamé-jamé teutangga. Teumasok ulôn tuan malam nyoe keunong undangan pula. Nyoe buet nyang paleng galak agama dan buet nyang paleng galak Nabi. Lé nyan tanyoe aneuk muda uroe nyoe Teungku, agama akan na bak jaroe gata. Jika gata tatem pakoe keu agama, maka abeuk budi nyoe keu ukeue Teungku, alhamdulillah jroh. Leubeh-leubeh nyoe nyang duek-duek ikeue nyang pat neukalon nyoe. Nyang plueng-plueng ipat dum, kok ramé aneuk miet gampông nyoe hana beurlaku KB nyoe. Ha? Ibi aneuk kacang ijo. Ya, neukalon, nyoe kheueh nyang teupat tapulang agama, tapeujaroe bansa nyoe ubena nyoe. Nyan pane na lom kabeh boh pruet tinggai priek kapan tok-tok miet bileuk, innalillah, na dua droen mandum. Kamoe hana lé nyoe Teungku, padub goe teunak-teunak geuntot teuk sagai ka meuninggai. Nyoe singoh. Maka meunyoe tanyong bak lôn malam nyoe, Teungku, gampông Abeuk Budi nyoe keu ukeue 10 thon kiban singoh Teungku. Agama bak kamoe Teungku, kiban Teungku. Maka uroe nyoe neukalon laju bak generasi nyang ubé-bé noe Teungku. Neukalon laju bak generasi nyang ubé-ubé. Awak nyoe uroe nyoe nyang ubé-bé noe na umong 12 thon Teungku kadang. 12 thon glah 6 SD. 12 thon teuk awaknyan Teungku ka 24 thon umong, 12 thon teuk hana treb Teungku. Hana treb 12 thon teuk. Awak nyoe lah nyang mat peuranan dalam gampông. Awak nyoe nyang jeuet keu geuchik. Awak nyoe nyang duek keu tuha peuet tuha lapan. Awak nyoe nyang pimpin dayah. Awak nyoe Teungku nyang jeuet keu anggota dewan. Awak nyoe singoh nyang jeuet keu bupati. Awak nyoe nyang jeuet keu gubernur. Awak nyoe nyang mat peuranan. Teumpat tapulang nanggroe tapeujaroe agama adalah hana laén tok generasi nyang ubé-bé noe. Generasi ubé-bé noe 12 thon teuk Teungku. Bak tapike jinoe jih aneuk miet mandang Teungku treb that. Tapi 12 thon. Meudum uroe nyoe na teungku mantong dalam gampông, meudum uroe nyoe na gurée mantong dayah, dum uroe nyoe meusipreuk dayah dalam gampông, dum uroe nyoe balai pengajian majelis taklim dum. Na tingkat uroe nyoe aneuk ipeunjara ayah, ipasoe dalam sel. Nyan na agama mantong bak geutanyoe uroe nyoe, na gurée na teungku. Na aneuk uroe nyoe geukeubah rumoh lé yah nyang ka meuninggai, ipeuteubiet ma teungku icok rumoh keu jih. Nyoe barang hana mustahil nyang teujadi di Aceh. Lôn takot lôn, meunyoe ubé-bé noe generasi uroe nyoe hana tapakoe. 10 thon teuk keu ukeue, meunyoe jinoe beubaih tatamong lam meunasah tajak u seumeujid tak seumayang. 10 thon teuk keu ukeue, ban tajak u meunasah teungku, lheueh tatong wudhu, tatong ie seumayang, hanjeuet lé tatamong, ka meutarek pita kuneng teungku, ituléh inan teungku, dilarang masuk, meunasah Abeuk Budi ka jipeugala. Paki singoh. Oh, han teungku, nyang bék neupeugah han. Bina barang nyang tapeugah han awai, uroe nyoe ka troh. Keu ukeue singoh maté teuh, icok ipasoe lam kurunda, iba bak bom makbarah teungku jak seumiyueb di lampôh jrat. Inan pih ka meutarek pita kuneng, awas. Lampôh jrat dalam sitaan bank, ka ipeugala lé awak nyoe. Imanyét iceunggok ka sijeuem, poh hana paéh bang, tajak keudè lé tajép espresso. Ya, teungku. Maka aneuk nyoe, nyoe teungku hana treb lé teungku. 70 uroe teuk ka puasa, 80 uroe teuk ka puasa. Al-Islamu biyadil fata, agama akan berkembang jika item pakoe lé aneuk muda. Tapeuduek dakwah malam nyoe minimal teungku, minimal, paleng kureueng. Paleng kureueng. Óh tingkat teungku bék meugantoe nan meulasah lé sigoe teuk ka jeuet. Nyoe ka na faedah dakwah. Meuhana rugoe. Thon 80 awai nan meulasah teungku, MLS meutuléh, Meulasah Abeuk Budi. Han patéh tanyong bak ureueng tuha awai, nyang mantong udeb. Dudoe teungku thon 80 watèe teungku ibalek rupa jih teungku rayeuk awak nyoe lom. Kon lé MLS teungku, pusit MNS, meunasah. Ka dua goe balek na. Uroe nyoe tajak rata mugreb teungku tapiôh bak meulasah, lôn ureueng jak-jak teungku. Lôn ureueng wét teungku, ureueng wét Aceh, malam baroesa cit lam ban lôn woe mantong teungku, ipat gampông Ujong Padang di Aceh Selatan. Lôn woe lom lôn piôh i tangan-tangan. Lheueh nyan i Pantai Cermin Lamno. Lheueh nyan i ho Kaju Banda Aceh. Ureueng jak teungku lôn bak jalan, maka lôn tu'oh peugah. Na masjid uroe nyoe teungku nyang mugreb hana jamaah, Masjid Ubé Raya. Ya uroe nyoe tapeugöt mulod meukuba-kuba. Meulasah watèe seumayang mugreb teungku, jamaah imum sidroe, makmum lhèe. Nyan ka roh nyang idéh sidroe lam kawan. Ureueng azan, ureueng gagah. Mugreb geuazan, insya gohlom lheueh. Asyhadu anna Muhammad. Han lheueh. Minimal bèk lé mubalek na. Takalon uroe nyoe rata-rata meulasah hana jeumaah. Nyang cocok tabalek sigoe teuk Teungku. Bék meulasah, bék meunasah, peue cit meunan soh. Soh meulasah. Tapeugah teuk hana maju agama, tapeugah masjid ubé-bé raya, tapeugah meulasah cukup luwah-luwah, daralét cukup hayeue-hayeue. Hai, asoe masjid uroe nyoe hana tapeugöt. Meulasah tameulomba-lomba peugöt. Masjid tameulomba-lomba peugöt. Asoe masjid, asoe meulasah. Hana tapeugöt uroe nyoe. Aci teubiet u keudè uroe nyoe asoe seumeujid. Nyoe teungoh iweng chip ideh bak keudè kupi. Teungoh ipreh geukhém ma inan. Cit teubiet sigoe. Nyan asoe meulasah, nyan asoe masjid. Tapeugah teungku keu lawét nyoe gura that ka Aceh, jalan-jalan keu masjid icu. Nyan pih mantong-mantong hana icu teungku imum ipasoe olahraga ibu blang. Keu takot keu tu icu teungku imum lheueh seumayang ipasoe lam kiber ipo kira u lawan lét ma teumandum. Nyan teungku. Nyoe kukalon di Aceh uroe nyoe teungku peugah teuk agama na maju ureueng seumayang teungku ka jikok-jikok, ka lagèe meunoe teungku, ka lagèe ureueng panamé dum tahu ureueng peutheun jamaah nyang lasah. Lakèe meu'ah ureueng tuha, kamoe meunyoe tuha teuk jikok cit. Pinjam nan droe teuk. Meunoe ka teungku hai ka jikok. Geujak peutheun jamaah teungku geujak suboh lhèe teungku bèk maté seumeujid. Lhèe geujak meunoe ka jikok geumumat bak tungkat jumlah mandum na meuganti tungkat-tungkat. Geupeugah ureueng lasah teungku, geucok miet teungku geuazan, nyoe meunoe ka teungku han göt lé jaroe bak geumat miet teungku. Umu 115 ka. Rupa jih ka lheueh geuatô tukang azan sidroe, tukang dang imum sidroe, tukang baca doa sidroe, lhèe geujak meunoe ka geumat miet. Gohlom geuazan meunoe ka geumat miet, meutoto. Allah. Hantu leupah geuklik. Alah beureusi, irama dan irama mo meujampu dua. Bak troh fuad pam reubah deungon hana troh bar. Na keu watèe ijak meulasah lagèe nyoe teungku, na aneuk miet aneuk dara mubuet droe. Iwoe dari dayah, ineuk jak seumayang jamaah, dikira di saban dayah na seumayang jamaah suboh meulasah. Bai ngieng ureueng azan teungku ka reubah ateueh seumén, kumbong jak krong plueng iwoe, ui bala. Troh rumoh keu layah, geupeukawoe, hana seumayang. Ah, iya, ureueng azan ka meuninggai. Hai aneuk meutuwah kon meuninggai ureueng azan, ilôn si kuturi nyan Pak Wadadeh keu rumoh dorong blah jih gobnyan. Umu geusan leubeh kureueng gobnyan sekitar 100 watèe, baroe nyan ka lheueh geupengumuman sigoe gobnyan meuninggai dudoe han jadi. Kuturi lôn ureueng azan nyan aneuk meutuwah. Gobnyan biasa, lheueh geuazan wajéb pansan 20 menit, nyan geubeudôh geukamat, jak lom. Geubeudôh aneuk dara jak teungku. Boh meunyoe din na ureueng peudong agama tapeugah tahan maju. Maka dalam saboh hadis geupeugah, lam saboh hadis nyang geuriwayatkan oleh Ibnu Abbas, nyang geukuatkan oleh Albani dan Al-Hakim, walau hadis nyoe sanad jih agak leumoh, inspirasi jeuet tapakai. Syababaka qabla haramika. Geuyue jaga masa muda nyoe sigohlom troh masa tuha. Nyoe 70 uroe teuk ka itamong Ramadhan. Keutua peumuda jak bak geuchik, keutua peumuda jak bak teungku imum, lakèe idin. Teungku imum, teungku geuchik, geupeugah teungku dakwah malam baroesa, agama na bak jaroe kamoe peumuda. Meunyoe kamoe peumuda gardu terdepan, insya Allah masjid maju, meulasah, makmu, jamaah punoh. Nyoe hana teungku, ureueng tuha azan, ureueng tuha tukang dong imum, ureueng tuha bileue teungku, nyang jak aneuk dara meupeuet di malam phôn, malam keudua ka ijak limong, malam keulhèe ka itreun lom bak lhèe. Aneuk SMA nyang na jak sabab jih wajéb teuke nan teuk lheueh seumayang tarawèh nyang geubri nilai lé ibu. Nyang laén hana troh ureueng meulasah. Nyan jih pih teungku i seumayang teungku hana le di aneuk dara nyan dua rakaat, ijok HP teungku ipoto ngon-ngon ni. Iupload bak Facebook, "Indahnya tarawih malam ini." Boh. Kalau takheun lagèe nyan, si dua droe, lhèe droe ureueng meulasah. Gata teungku, na gata ureueng peugah malam nyoe? Hana, hana ubat. Nyang putong, ha. Minta sedekah, ha? Ah, boh ju, boh ju. Boh, lu. Boh. Lheueh nyan u yup jih keudeh. U yup tenda, ha? Lheueh nyan u yup tenda, oh, u yup tenda. Ha, keunan na. Geuchik, buleue. Ku imum beujai. Pembel ti, hana peue beuteugui-teugui droe tuju. Sedekah peue beuteugui-teugui droe. Ha, buleue, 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 buleue. Bèk jak-jak meuh hana peue. Nyan kalon, kalon tong, tapi gadoh data awai. Bèk lé nyang sedekah-sedekah nyoe, punya awak gampông tanyoe bukon. Nyoe jeuet. Bèk teuk ka dalam likot, ka ibalak, pakai baroe nyan tiga, lheueh pengumuman, hana soe minta sedekah, ijok dong lé awak jamé, ba ju jih. Alèh ho, dong, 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 ah, boh ju. Nyang teukeudi hana neubi, neulhuk mantong, na phala lhuk, lhuk lah. Ikot teungoh lhuk, lhuk jinoe, lhuk ju. Ah, iho itu, ka jak-jak. Lagèe lhèe reutôh ka jak dong. Hana soe seutôt. Ah. Han trok keudeh that teuk ka beukah dong nyan. Bak meurintah. Teukeudi geupeugah tuka nyoe ôn 10, balek nyan ibeugöt nyang meutuka nyan kon ôn 2000, geupeugah ôn 20, habéh rata awai. Nah, ka boh nyoe. Tanyoe nyang muda-muda nyang tukang peukong agama. Bèk peuleueh lé bak ureueng tuha. Azan tanyoe aneuk muda, nyoe traweh, peugah, Teungku Imum geusyik. Kali nyoe bah kamoe gardu peurtama aneuk muda. Tukang azan bah kamoe mita nyang gèt-gèt su supaya ngat meutamah jamaah. Na peungaroh Teungku ureueng azan, cukôp brat Teungku. Bilal bin Rabah adalah tukang azan Rasulullah, cukôp lagak su. Maka ureueng azan teupeungaroh dalam gampông. Oleh nyan Teungku Imum neubri idhin keupada kamoe, bah kamoe mita imum-imum nyang tartil, nyang tajam. Bèk lagèe traweh nyang ka lheueh, ureueng tuha dan imum, ureueng tuha azan, ureueng tuha bileueh, lheueh seumayang traweh poh 2. Bukai droeneuh mi meunyoe seumayang traweh poh 2 malam nyoe bèk sulet kutanyong beujujur, neujak peue han? Han, ya yub tenda pih hana payah tanyong saban. Nyang peugah nyoe pih tantu, hai jak Teungku lheueh poh 2. Soe keuneuk jak seumayang traweh Teungku poh 2? Tajak, tajak Teungku, Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tangieng bak jeuem, ya Allah, poh 12 baru 10 rakaat. Hana lé kulak kèe, ka abéh pajoh lé aneuk miet. Nyoe Teungku, nyan teubayang laju. Ar-Rahmanir Rahim. Ya Allah, engkau payah kukhok likot kuasa semuanya ipajoh nyan ka abéh keutrong kèe lé, ya hana engkau kusawok. Lheueh seumayang nyan Teungku, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," geupeugah bak ngon, "Kèe kumeusumpah, han kujak lé meunasah." Kujak, lheueh seumayang traweh poh 2, kujak. Tu lé kak nyan ilôn kujak, na bagi BLT dah aku pun sa. Gobnyan gak jok péng kujak, nyan tu belum meunasah. Han maju Teungku mé lagèe nyan. Oleh nyan, Teungku Imum neubri idhin ngat kamoe piléh bileue-bileue nyang ceupat, ngat lheueh seumayang traweh, poh 9, 9.15 lheueh traweh, soe nyang han jak. Sigoe-goe pih taba agama ngon seumaloe, Teungku. Bèk ngon huköm mandum ngon seumaloe. Ho ka Teungku Imum, meunyoe aneuk muda tukang azan lagèe kari tukang beuet meunoe, lagèe nyang kheun kasidah meunoe keunan tukang azan, nyan Teungku hana payah undang Teungku ureueng meunasah. Aneuk dara wajéb peunoh dua boh saf, kon sunat, wajéb. Keujeuet, sabab aneuk muda tukang azan. Ka pasti kheun bak ngon, "Ya, tak seumayang traweh, kulagak awak azan, satu pun untuk nyan keu jodoh tanyoe." Nyan seumaloe Teungku. Aneuk muda tukang azan bai cok miet malam pertama, aneuk muda Abu Budi azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagèe nyan mi awak azan watèe malam traweh pertama, na meuri beudôh bulèe nyoe. Ibeudôh berarti le bulèe awak nyan. Na ureueng Teungku hana geuneuk jak seumayang traweh, Teungku, aneuk dara laju idong rot binéh pageue, Teungku, ikawot ngon ni. Boiti. Na Boiti lam kawan nyoe, ya? Pinjam nan siapa? Jak, tajak traweh keu. Hai kujak, hai awak azan cukup mantap, pasti imum nyoe, pasti bileue mantap, pasti lheueh traweh bai kureueng, jak. Oh, kujak, meunyoe bai kureueng lheueh. Beda ngon malam nyan, poh 12, rab meuninggai di meunasah. Beudôh jak Teungku. Aneuk dara ilèe ka peunoh Teungku, ka meukingking, ka meukungkung hinan. Ipuliek tabeng Teungku. Dan taroh ikah soe tukang azan jak taeu jak siap, bai puliek tabeng bai kalon. Iye, Abang Dedi. Aduh, Teungku, Abang Dedi kata. Nyan hai woe-woe aneuk dara Teungku. Lagak awak azan. Imum Teungku, ureueng muda Teungku, bileue ka ipeuduek miet saboh ikeue Teungku, gohlom göt beh saleuem Teungku imum ka ireupot miet jinoe bagah. Imum Teungku, bai kheun lé imum, saf teupat dan rapat. Itu jamaah, yes. Nyoe ureueng inong, ureueng tuha kheun, saf teupat dan rapat. Nyan jamaah laén deungoe, sah cikok beujareueng mangat taplu. Nyoe ureueng tuha dan imum Teungku malam pertama tho jak. Karena jamaah 10 Teungku, geupike-pike lé ureueng tuha nyoe, Teungku nyoe teuk dang-dang tabaca Fatihah, tamah 10 teuk, kana 20. Rupa jih Teungku bangkai-bangkai gadôh lheueh saleuem hana lé ureueng. Ureueng tuha dan imum, ureueng tuha han sép lé lafa, ureueng tuha awai jipeuet tajam, ureueng tuha dudoe, han ék lé, han geupeubuet, hana soe bantu. Oh geupeubuet, meubahu-bahu. Allahu Akbar. Lafa biôh kabeh dari lé lom. Alhamdulillahi, kabeh lafa dari lom. Hira. Hira. Tiga nyan mantong hira, jamaah kai plueng. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ureueng kana 10, geupike tamah 10 teuk dang-dang geuseumayang, rupa jih tinggai sidroe likot Teungku. Geutanyong bak jamaah likot, "Awak nyoe bunoe ramé hôi ka?" Pai woe. Mah na su tapak agak, cingklot. Mai kah keujeuet hana kawoe, hana soe gulong tika, lét ma geubileue tinggai. Nyan teungku. Aneuk muda di bak kulah keudroe teungku hana seumayang taraweh, icuek i kulah ira Honda. Habéh galak teungku diceukak ureueng tuha inan, dak meudeh meuninggai droe, uroe Sabtu nyan, uroe Minggu beurangkat. Ya, teungku, aneuk muda tukang dang imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Kita jangan lingan, kiban seumayang tarawih malam. Oh, cukup mantap, 20 rakaat, di kem tiga demi Fatihah. Ai lagèe nyan imum banyak dageng. Dibileue pih teungku, supaya ngat bagah lheueh tarawih sampai salah ikheun teungku. Gohlom beh geusaleuem ka ireubot miet jih. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Wah, ireubot miet tu. Fadlan minallahi wa ma'niyah. Pih teungku imum wa ni'mah hai lempa. Fadlan minallahi wa ni'mah. Jamaah likot ideungoe teungku, bileue muda teungku. Wih, wih, falmo. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Ideungoe bileue hana peue pancing. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukrina wa maulana Muhammad. Ureueng tuha geubeudôh geucok tungkat geumita tameh teungku. Sallallahu alaihi wasallam. Ureueng-ureueng tuha teungku muda geubeudôh geuretak teungku imum. Oi, padub teuk tarawih? Iploh habu, tamah. Anjeut lé tamah, igob ka lapan-lapan ini, dah tamah, kamu dah pulang, ha, boh. Imum geulakèe boh teungku. Nyan teungku meunyoe buet aneuk muda teungku, mandum gairah ureueng tuha muda teungku. Nyan teungku. Nyoe jinoe hana ureueng tuha tanyoe, tapeulheueh tanyoe nyang muda, ureueng tuha tukang azan, ureueng tuha tukang dayah imum, ureueng tuha bileue. Fadlan minallahi wa ni'mah. Nikmat teungku lam sagoe. Di jamaah teungku, hana meuyakin pih, rai lét-lét jamoe itu keudroe, walaupun jamoe itu keudroe. Wa maghfiratan. Takheun jamoe ka jih. Takheun dua, hai kau pun. Wa maghfiratan wa rahmah. Irgam jamoe lam jaroe. Teungoh jamaah cukéh ngon, "Hei, malaria." Tinggai seumayang anti demam berdarah. Ya, teungku. Tapi meunyoe buet aneuk muda, teungku. Oleh nyan buet aneuk muda lom, teungku, tadarus buet aneuk muda malam tarawih. Oleh nyan lom takbiran. 30 uroe, 30 malam, teungku, dalam puasa Ramadan. Malam takbiran, aneuk muda tukang takbir lagak-lagak, aku lagèe bunoe, jadeh uroe raya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Tanyoe ureueng inong takheun laju bak lakoe teuh, "Hai bang, balang neubloe baroesa ho ka neuba, neuba keunoe ngat tapasoe kuih, ka jadeh uroe raya." Ikheun lakoe mak baroesa hana jadeh uroe raya nyang ka lheueh, baroesa hana jadeh uroe raya. Buet droe jikak ureueng tuha nyan ka. Nyoe jadeh uroe raya. Geubeudôh lakoe teungku, geucok balang, leupah jih watèe geupuwoe awai nyan toples boh kuih teungku, watèe geupuwoe hana peurumoh geurumoh geulhat di likot pintoe. Nyoe pat hai mai limong boh balang, tapasoe kuih. Geupasoe teungku kuih loyang, geupasoe keunan, aneuk kacang tojin geupasoe keunan, kuih seupet geupasoe keunan, kuih bawang geupasoe keunan, nyang hana tuwoe geupasoe boh usen. Bèk ilèe keuneuk tanyong bak ureueng inong, soe boh nan nyang kuih boh usen? Neubalek keudeh, malèe boh usen. Ureueng tanyoe meukalheueh laju boh nan kuih. Padub ribèe goe ka neukheun boh abang usen, neutanggong jaweueb watèe uroe akhirat nyoe. Nyoe lagèe ureueng meukat boh puyôh teungku keunan. Ureueng meukat boh puyôh. Nyan ureueng meukat boh puyôh ban saboh lapangan geujak teungku boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh geumeukat. Neuci bayangkan watèe uroe akhirat nyan meukat boh nyan lé puyôh. Na malèe peue hana? Maka jih lôn peugah nyan ka jeuet balek nan, boh nan ruti-ruti u mantong. Nyoe taboh nan kueh boh Usen. Geubeudôh boh Usen, geuboh nan kueh boh Bang Baka. Meugabu depan saboh gampông. Maka jih lôn peugah kira-kira nyan jaga nama mai Bang Usen, tiga-tiga bèk lé boh nan nyan. Bang geucok balang Teungku, bak kalon di peurumoh Teungku, alah hai Bang, keupeue balang nyoe na bloe. Balang kiban nyoe kan balang kriet, punggong binoe, babah binoe, kiban icok na kadang roji lempak nyang dalam. Na peue hana? Na peue hana? Nyan balang kriet. Watèe neupasoe ngon kacang tojin u dalam, salah-salah si handap jaroe neupingon pipet neuculok u dalam. Neucampu ngon minyeuk makan lom agak ilok. Watèe jak aneuk miet teungoh beungoh jak uroe raya, kiban ilok ngon kacang nyan, ci neupiké. Kulengon ni, ngon kacang dalam. Oh, mana cok? Kalu. Ya, meunoe icok Teungku lé aneuk miet. Siap, icok Teungku. Lhèe neuk Teungku kira-kira karab berhasil Teungku. Bye-bye. Pok rot sineuk, selamat tinggal. Karab troh watèe Teungku, anda belum berhasil, coba lagi rot sineuk teuk. Tinggai sineuk teuk Teungku. Ram, watèe tarék. Tinggai sineuk teuk kan teubiet droe Teungku. Jieb ie neuk meutuwah, pajoh kueh-kueh. Teukeujot di, prong rhot lom Teungku. Hana teumecok sineuk. Kacang lam balang nyan Teungku, uroe raya nyoe Teungku, uroe raya ukeue mantong teuk. Kiban aneuk pajoh. Ibadah aneuk miet nyang bubuet Teungku, nyang aneuk miet TK Teungku, ilhu, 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 isak jaroe, aneuk miet hana pikiran lom. Bluh lewat jaroe, ka jeuet tu. Keumbang ngon ka jaroe lôn biraya ka. Cara hana cara, isuet hanjeuet Teungku ka mangen balang. Ibeudôh icok balang ipasoe lam bajèe. Ban lhèe Teungku. Jak talakèe idin bak mawa. Mawa lakèe idin keu aneuk meutuwah, uroe raya lhèe uroe teuk ka gisa-gisa lom. Kon. Ibeudôh iwoe lewat meunasah, troh na bak lapangan lam punya iwoe ingon. Oh, keunoe paja, dek, kaproh balang kacok asoe ka pulang jaroe. Ka teubiet tanyoe watèe tangieng Teungku, geupeugah Teungku, rahmat troh malaikat aneuk miet u rumoh tapreh jamé. Rupa jih ka icue balang lé malaikat lhèe boh. Salah droe watèe. Nyang ka jeuet ureueng jameun watèe geumeukhuri lam tabak raya aju geuboh, lam cupé seudang aju geuboh. Nyan. Soe nyang pajoh, pajoh. Keu karah ureueng jameun tot mi, nyoe ubé-bé tapak raya. Teukeudi taneuk pajoh, payah tameukonsi ngon ngon, payah tatanyong kiban, tapajoh ubé. Itu jih, mita ngon lé dua droe maha habéh. Peuet di Teungku, baru habéh tapajoh. Jinoe hana, kuweh PNPM mandiri Teungku lagèe agar-agar. Ban lôn pajoh Teungku, ha teumé mamoh Teungku lidah meukab, bluh lewat. Hebat that ureueng buka kuweh jinoe. Adak meuhana sarengan punggong Teungku datang jupé, nah, aduh lambat sama. Hebat jinoe. Hadirin wal hadirat muslimin wal muslimat yang berbahagia. Ka. Syababaka qabla haramika, jagalah masa muda, gohlom troh masa tuha, nyoe peurintah Nabi bak geutanyoe muda-muda. Maka tanyoe aneuk muda ngon momentum tapeugöt dakwah, gardu peurtama geutanyoe beuna dalam agama. Meunyoe hana, rugoe peugöt dakwah. Nyang keudua, peusan Nabi lom, "Wa ghinaka qabla faqrika." Jaga masa kaya, gohlom troh masa gasien. Uroe nyoe tanyoe kaya geubri lé Allah harta. Uroe nyoe geutanyoe na raseuki geubri lé Allah mi. Bunoe uroe ka lheueh tameuseudeukah, tatarek anggaran, tameukhanduri, tasie manok, bahkan na nyang meu-utang-meu-utang bak gob lusa lôn bayeue mulod kamoe gampông, kabi meu-utang péng siat ataupun kabi meu-utang breueh meusaboh sak. Nyoe ata nyoe bandum nyang ka takorbankan mulai uroe sampoe 'an malam nyoe. Ingat, seudeukah nyan nyang iba kotak saat nyoe, nyan keuh nyan nyang neutiek keunan hareukat keu akhirat ibadat droe. Tapi bila hana roh, uroe malam uroe nyoe mita raseuki Teungku. Tapi keu hareukat ibadat akhirat droe teuh meulimong ribèe hana roh, rugoe udeb lam donya, rugoe udeb di akhirat. Beuneupatéh lôn. Toh Teungku, hareukat keu akhirat droe, hareukat keu akhirat droe nyang ka lheueh neumeukhuri bunoe, nyang ka lheueh ipajoh ie rhah jaroe droe neumilé aneuk yatim lé fakir miskin. Ikheun kok mangat sie manok nyoe. Nyan hareukat keu akhirat droe neusingoh ata nyan. Hareukat keu akhirat ibadat gob han tabi keu gob. Meunyoe kriet, double kriet, kon kriet biasa. Meunyoe kriet biasa na igob-gob. Meunyoe sigoe kriet, keudroe tapajoh keu gob han tabi. Nyoe kriet. Jadi tapeugah meunoe, na lam kawan meusidroe contoh barang? Hana, hana nyang ngaku. Nya. Hai, nyang glak teuh double kriet. Kriet, ateueh baréh kriet, kriet, kriet. Keudroe han pajoh, keu gob han geubi. Geumita raseuki uroe malam. Geumukat sadit ngon rumoh sakét. IGD buka 24 jam. Di gobnyan warong kupi pih 24 jam, hana tôp sadit ngon IGD teuh. Tapi tuwoe keu hareukat ibadat droe singoh watée nanggroe akhirat. Maka lôn peugah seudeukah nyang peureunah tajok nyan, nyan keuh nyan peungacara geutanyoe taudeb di alam makbarah inoe. Meunyoe dalam donya na tacok péng peumeurintah 2 miliar, 4 miliar takorupsi, tamita peungacara meudua boh tim, supaya ngat ibela undang-undang keupada geutanyoe, iputa pasal supaya geutanyoe bak bebas. Coba bayangkan deungoe. Jika geutanyoe uroe nyoe, malam nyoe teungoh taéh ngon peurumoh, tatiek jaroe u wie keunong peurumoh teuh, tatiek jaroe u uneuen keunong bantai kulét. Maté até macet, tapeudeb kipah angén, hana kipah angén tateubiet u luwa taéh, lampu maté. Kiban cara buhu walau bacut, beuna sinar dan cahaya bék dalam seupôt glam. Tapi coba neubayangkan, teungoh taéh-éh nyan bunoe uroe ban lheueh taatô lé geutanyoe program, ban lheueh taduek saboh meja tapajoh bu ngon aneuëk ngon peurumoh teuh ngon lakoe teuh mi. Ka lheueh tarhok reuncana dan cita-cita aneuëk, aneuëk meutuwah, teukeudi kah tamat sikula ataupun kawoe i dayah nyan keudeh saboh reuntang urusan kah. Hai aneuëk meutuwah, kah tamat SD, tamat SMP, tamat SMA, kah kajak sikula beujeuet keu peugawée, lôn galak aku sidroe keuneuk kalon beujeuet keu ASN keuluwarga lôn. Hai aneuëk meutuwah, kah beujeuet keu peulisi, krok reukueng maté teunteuk malam. Sidroe teutaéh dalam kubu. Ija geuploh bak ulée, geutarek hinoe bak teungoh, geutarek bandum puncong ija. Tanyoe talôb lam kubu, beuklam teungoh taéh lam kipah angén, tanyoe ka lam ruang tunggu dan kiamat, cukôp seumpit ruang nyan. Tanyoe gob teubeuklam maté kipah angén, maté até, maté lampu. Taploh bubena pakaian, taéh ngon iluweue sempak, ngon iluweue puntông. Coba neubayang geutanyoe lhée lapéh geubalot teuh. Watée taploh tatiek jaroe kon lé peurumoh teukeunong. Watée tageuriwat jaroe wie kon lé bantai guléng lagée beuklam keunong. Watée taéh ateueh spring bed, watée tageue u miyueb ateueh leuhop, ateueh ié nyang taéh. Ci geutanyoe bayangkan, hana treb ka troh Malik Maut. Hana treb ka troh malaikat Mungkar wa Nakir. Geujak su-eu geutanyoe, geujak tanyong, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? Geujak tanyong bak geutanyoe, "Teungku, wa man nabiyuka?" Toh nabi gata? Geujak tanyong bak geutanyoe, "Wa ma imamuka?" Toh imum gata? Geujak tanyong bak geutanyoe, "Wa ma kiblatuka?" Toh kiblat gata? Geujak tanyong bak geutanyoe, "Wa ma ikhwanuka?" Toh saudara gata? Meunyoe geutanyoe bahagia udeb dalam donya, pasti watée geutanyong, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? "Allahu Rabbi," jeuet tajaweueb. Meunyoe geutanyoe bahagia udeb dalam donya, bahagia teungku na ibadah keupada Allah, watée geutanyong, "Wa man nabiyuka?" Hana payah meutat teumike pih. Sithon sigoe taperingati Maulid Nabi, toh nabi gata? "Wa Muhammadun nabi," Muhammad nabi lôn, tajaweueb. Teukeudi geutanyong teungku, "Wa ma imamuka?" Toh imum gata? Hana payah tajaweueb pih, tanyoe bali baca Al-Qur'an, "Al-Qur'anu imami," Al-Qur'an imum lôn, tajaweueb. Teukeudi tanyong, "Wa ma kiblatuka?" Toh kiblat gata? Hana payah meutat teumike pih tajaweueb, kareuna sering tadong keu barat, "Al-Ka'batu kiblati," Ka'bah nyan kiblat lôn. Teukeudi geutanyong, "Wa ma ikhwanuka?" Toh saudara gata? Geutanyoe bahagia, hana payah tateumike, "Ikhwanul muslimina wal muslimat," saudara lôn, ureuëng inong nyang meuiman, ureuëng agam nyang meuiman. Nyoe kheueh lagée nyoe nyang geumaksud nyang tajaweueb lé geutanyoe, ureuëng inong nyang meuiman, ureuëng agam nyang meuiman. Watée dalam saboh majelis nyang lagée nyoe rupa, hideh geutanyoe ureuëng inong, hinoe geutanyoe ureuëng agam. Jawaban terakhir adalah itu yang dimaksudkan. Kon Ikhwanul Muslimin nyang na i Jakarta meutaturi, kon. Maka nyang lôn peugah, talôb dalam kubu, nyan hinan peureulée peungacara geutanyoe watée salah. Meunyoe lam donya tasewa peungacara miliaran supaya geutanyoe mangat bebas dalam peunjara. Tapi, barô tateupeue peungacara geutanyoe, nyang ata nyang lôn yue lhok tanyoe dalam kardus nyang ibai panitia, na tatiek 5000 tanyoe, nyan peungacara geutanyoe di alam kubu singoh, hana laén. Begitu malaikat geucok tungkat keuneuk poh geutanyoe deungon satu keusalahan, langsong teungku ibeudôh seudeukah, ithon teungku. Tatanyong lé geutanyoe bak watée nyan, "Man anta, siapa engkau?" Tatanyong. Hireuen deuh kok na awak bantu tanyoe? Ijaweueb lé jih, "Kuntu harisun fal ana sirtu harisataka." Masa lam donya droeneuh jaga lôn, jinoe lôn jaga droeneuh dari pukulan malaikat. Dudoe barô tateupeue, gata seudeukah. Nyoe beutôi juga. Iseuôt lé seudeukah. Ya Allah, nyan barô tateupeue rupa jih. Nyang bunoe tainfak, tatagun, tabi, tameuseudeukah, tanyoe tapeureugam, seunang até aneuk yatim piatu, luar biasa. Nyan keuh nyan nyang jeuet keu peungacara. Na desya nyang tapeubuet laén, hi nyang geutarek tungkat keuneuk poh lom teungku. Troh lom Teungku, itheun Teungku. Watée itheun ka tanyong lom, "Man anta, siapa engkau?" Ijaweueb lé jih Teungku, "Kuntu saghiratan fakabbartani." Semula aku adalah kecil, maka engkau telah membesarkan aku. Masa lam donya lôn ubit ubinoe, tapi jinoe ubé raya lôn ka mampu untuk lôn thon azeub terhadap gata. Gata seudeukah, nyoe seuôt. Geubeudôh malaikat lom geucok tungkat geuneuk poh deungon nyang salah saboh teuk, tampil pula Teungku seudeukah. Ka tanyong lom, "Man anta, siapa engkau?" Ijaweueb, "Kuntu aduwwuka fa ahbabtani." Semula engkau adalah musuhku. Masa lam donya gata musoh keu lôn, kok banci keu lôn. Asai na ureuëng mita seudeukah sidroe dua, laju teubiet su tiang kongkon. Ureuëng sot, ureuëng sot, ureuëng sot. Nyoe uroe nyoe fa ahbabtani, engkau mencintai aku. Masa lam donya tabanci keu seudeukah. Rupa jih seudeukah nyoe Teungku nyang jeuet keu peungacara geutanyoe singoh di dalam kubu. Kuntu aduwwuka fa ahbabtani, semula engkau membenciku, sekarang engkau mencintaiku. Aku adalah sedekahmu masa di dunia. Nyan, jinoe na ureuëng nyang mita seudeukah kadang-kadang keu masjid, keu dayah. Teungoh tarôn broh, hai mi teungoh tarôn ôn jambé, keu rumoh ôn mamplam. Troh ureuëng mita seudeukah, meucru-cru, taplueng dalam, tatôb pintoe-pintoe. Ui bi saleuem lé awak dayah, "Assalamualaikum." Taceunggok rot jeuneula, lakée meu'ah hana ureuëng. Ikheun lé awak mita seudeukah, "Man droen kon ureuëng bui." Nah, ilôn ureuëng si. Tapi hana ureuëng po, itanyong lé awak mita seudeukah, "Nyan hana ureuëng po, peubuet lam rumoh gob, bèk lé teuka haba." Beutôi ju pintoe. Beungéh di uroe nyoe, tapi singoh barô tateupeue Teungku, seudeukah nyoe nyang tukang bantu geutanyoe. Kadua, wa ghinaka qabla faqrika, kaya nyoe jaga beujeuet keu hareukat ibadat akhirat droe. Tapi uroe nyoe Teungku nyang tanyoe beu infak, beu tameuseudeukah uroe nyoe, ingat, krok rukung maté teudawa keupada Allah. Pike yue treun. Jumlah seudeukah, 837 ribèe. Alhamdulillah, nyoe keuh inoe singoh ata lôn peugah tanyoe nyoe peungacara droeneuh. Nyang hana meuteumé jok malam nyoe, nak jok jinoe ataupun nak jok singoh beungoh mantong geutueng. Ya, neukalon, maka lôn peugah, na ureuëng uroe nyoe Teungku nyang kriet, meukeudroe ka han geupajoh, sampai geumeuseudeukah pih han. Nyoe keuh nyoe nyang hareukat keu ibadat akhirat gob. Maté teuh, tanoh 2 boh hektar. Maté geutanyoe, tanoh 2 boh hektar hana tateumé wakaf meusimeter pih keu akhirat droe, cukôp rugoe. Maté geutanyoe, moto limong boh hana tateumé cok manfaat keu akhirat droe teumeusaboh. Maté geutanyoe, na limong 50 boh, hana teumé sikureubeuen, hana teumé pajoh lé aneuk yatim, meusikilo sapo, rugoe. Begitu maté geutanyoe, icok tanoh lé ahli waréh, ahli waréh boleh jadi aneuk atawa gob. Lheueh ibagi tanoh Teungku tanoh geutanyoe, óh lheueh nyan icok péng tanoh nyan, iseutor haji, ijak umrah lé ahli waréh Teungku. Keu soe pahala Teungku? Keudroe ahli waréh nyan Teungku. Kon geutanyoe nyang na lam uruek Teungku. Padahai nyan tanoh-tanoh tanyoe. Tapi lheueh taweuek jeuet keu ahli waréh, icok lé jih ipeubloe, droe ijak u tanoh suci. Péng tanoh tanyoe, geutanyoe lam uruek ideh, tanoh jak. Óh watée lheueh nyan Teungku, iweuek moto tanyoe saboh-saboh-saboh, ipeuplueng-peuplueng lam gampông Teungku. Geutanyoe ideh lam uruek, asam moto meuteumé pajoh. Icok Teungku, leumo Teungku, isi keureubeuen lé ahli waréh nyang masa udeb droe teuh tuwoe, geutanyoe keudroe teuh keu akhirat droe teuh. Geutanyoe Teungku dalam uruek, hana leumo Teungku tateumé peubloe. Peue sit geutanyoe, ék leumo. Sapeue hana meuteumé keu akhirat droe teuh, tuwoe teuh tatabong. Maka peusan Nabi, "Wa ghinaka qabla faqrika," jaga kaya nyoe beugét-gét mantong na keuseumpatan geubri lé Allah. Infak keu akhirat droe. Walau bak logika, bak lahé mata takalon keu aneuk yatim, tapi nyan kotak amal tabungan rekening droe teuh untuk tawoe u akhirat. Nyang keulhèe mi, "Wa faraghaka qabla syughlika." Jaga masa reunggang gata sigohlom troh masa sibuk. Ingat, tanyoe na masa tiga geubri lé Allah. Akan troh ikeue teuh masa sibuk. Na reunggang, nyoe tanyoe ureuëng reunggang-reunggang watée mandum geubri lé Allah. Na masa-masa nyang troh masa sibuk nyang teulah teusingoh tamoe bak u. Uroe nyoe tatanyong bak ureuëng inong, "Droeneuh pakon hana neujak beuet teukeudi na geupeugah beuet sigoe minggu sigoe?" Na beuet ureuëng inong hinoe, Bu? Na? Na aneuk muda na beuet? Oh, ka aneuk muda na beuet? Na kajak? Bék beuet na jak dan saban cit. Ha, oleh nyan aneuk-aneuk dara pih beuna beuet, bèk teungingi. Bèk jeuet keu aneuk dara, aneuk dara teungingi. Bèk jeuet keu aneuk muda, aneuk muda bangai. Beujeuet keu aneuk muda carông. Beujeuet keu aneuk dara nyang salihah, beugöt, beuna beuet. Bak kamoe idéh kana jinoe beuet cit teungku. Awai-awai hana cit, dudoe-dudoe kana. Bak tanyoe meunyoe kana peutheun na nyoe. Meunyoe gohlom na, peue na, peunteng that tanyoe. Pakon tapeugah lagèe nyan? Karena göt-göt gampông, saboh-saboh gampông, teutamong gob, teukalon na ureueng bak majeulis taklim, teukalon peunoh ureueng meujamaah, teukalon gampông nyan teuhoreumat, sabab ureueng meunyoe kana beuet bacut-bacut, bacut-bacut pasti beurubah. Mubah ureueng dua macam, bak beuet ngon bak tadeungoe ceuramah-ceuramah. Meunyoe bak beuet hana troh gobnyan, meunyoe bak dakwah pih hana geujak gobnyan, nyoe hana perubahan, hana ié peunama keupada gobnyan geupeugah. Meunyoe bak dua teumpat nyoe hana roh ureueng nyan. Nyoe ingat mi, meunyoe na lakoe-lakoe droe nyang lagèe nyan neupeugah. Geupeugah teungku droe hana jak beuet. Geupeugah teungku droe beu neujak bak dakwah. Droe geupeugah hana jeulaih. Geupeugah lakoe hana jeulaih lôn ka keuh meulayeue singoh ka theun deuk. Bèk meunan lah, jak beuet sigoe-goe. Peugah jak beuet sigoe-goe. Bèk tabi-tabi pih, hana teumé mita raseuki. Wa faraghaka qabla syughlika, jak beuet. Nyoe seumayang geutanyoe teungku seumayang jameun lôn uroe nyoe tapraktek. Teungku na geuseumeubeuet hana pernah lé tatanyong bak gurèe. Teukeudi na beuet uroe Jumat, malam Jumat, atawa Minggu, atawa uroe-uroe nyang laén geupeugah meulasah, tanyoe mi tanyoe dum meutuwah. Nyan seumayang-seumayang jeuet keudroe. Bèk tayakin-yakin tanyoe mi ngon seumayang 40 thon ka geutueng ibadah tanyoe di Allah. Bèk tayakin ata nyan, meuhan sép rukon ngon syarat geutulak tanyoe di Allah. Saboh watèe hana seumayang ureueng teungku 70 thon geuseksa lam nuraka. Saboh rakaat hana seumayang teungku 40 thon geuseksa. Insya tinggai malam nyoe peuet rakaat, 160 thon geupeugah dalam riwayat lam nuraka geupeugah. Nyang ka peubuet uroe nyoe, ka sép rukon deungon syarat, alhamdulillah. Hana sép rukon deungon syarat, aduen meutuwah, hana peue pingkui-pingkui tangan. Seutôt gurèe meungon ngon teungku. Minimal maté di teungoh tabeuet, geubi pahala syahid, geukira ureueng teungoh meurunoe. Alhamdulillah. Tapi bila geutanyoe uroe nyoe tapeupleu-peupleu, teuh sidroe ureueng lôn teungku ayat seumayang ka paih. Lôn teungku masalah puasa ka bèrèh, masalah beujeukeut ka jroh. Mandum tapeugah peungakuan uroe nyoe ayat seumayang ka paih. Tatanyong, kiban cara paih? Lôn teungku na lôn bloe tuntunan salat leungkap saboh rumoh. Ka teungoh lôn meurunoe-meurunoe ka paih. Mubuet laju. Nyan ngon seumiek laju tutu pajoh lé ék beungoh, brat bangai droe. Meunyoe hana neumangon ngon gurèe, hana neumangon ngon teungku, hana wasilah ileumèe. Singoh geutulak di Allah. Sayang demi 40 thon taseumayang, 50 thon taibadat. Singoh watèe uroe akhirat tiket neuraka geujôk di Allah, cok ipat tamong keudéh. Taprotes, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn na lôn seumayang lam donya, ya Allah. Na lôn ibadat." Beutôi na tapeubuet, teutapi ata gata hana rukon deungon syarat, ibadat gata lôn tulak. "Ya Allah, meunyoe neutulak lôn ho?" Lôn kira keupada ureueng nyang hana seumayang. Meunyoe lôn hana seumayang, saboh rakaat tinggai 40 thon lôn seksa. Nyang ka tapeubuet uroe nyoe hana tapeupah. Na ureueng uroe nyoe nyang ka geuklaim ibadat droe, seumayang droe ka paih. Lôn tuan na lôn seumeubeuet cit. Malam Minggu lôn seumeubeuet ureueng inong. Na jamaah cit meupeuet ploh droe ka leubeh dan kureueng. Kadang-kadang kala karab tamat, Darussamin ka tamat beuet. Tauhid biyok sapat. Oleh nyan sabilai pih karab pih. Tapi watèe tatanyong teungku teuntang masalah tauhid, na nyang mantong salah geujaweueb. Meutanyong ilôn bak ureueng inong, lam kawan nyoe, soe nyang ka jeuet sifeuet 20? Han jeuet tunyok gob, geupéh jaroe gob, geukarat gobnyan tunyok. Lôn teungku. Meutanyong, droeneuh, ka jikheun jeuet sifeuet 20? Wujud. Ubah ilôn, arti wujud, geuseuôt wujud. Arti wujud, kidam. Bu, bu, bu. Maka lôn peugah uroe nyoe seumayang pih meunan teungku tapeupleu-peupleu laju. Rukon 13 uroe nyoe teungku sama-sama troh bak aneuk miet iteu'oh teungku. Tapi watèe tapraktek dalam seumayang, hinoe nyang ka reuloh ibadat. Mi, rukon 13 geubagi, keunoe geubagi, bagi lhèe. Nyang peurtama qalbi, nyang keudua qauli, nyang keulhèe fi'li. Nyoe judul mantong lôn jok malam nyoe untuk neubu peupah bak gurèe untuk. Ya, qalbi niet, niet beuna kasad, beuna ta'rad, beuna ta'yin. Niet beuna kasad, beuna ta'rad, beuna ta'yin di dalam. Peureulèe beuet. Nyang toh kasad, nyang toh ta'rad, nyang toh ta'yin. Oleh nyan qalbi niat, niat ngon peue takluk, peureulèe beuet. Niet takluk ngon ilmu. Makna ilmu mengetahui. Niet tanyoe na kasad, na ta'rad, na ta'yin, hana jiteupeue lé ureueng di sampéng. Ilmu Allah neuteupeue, niet tanyoe hana beutôi, beutulak amal ibadat. Oleh nyan nyang keudua teungku qauli, nyang keulhèe fi'li. Meunyoe qauli teukeudi tinggai han jeuet sujud sahwi, beuna ileumèe, maka tajak beuet. Qauli tinggai han jeuet sujud sahwi. Beda ngon tinggai tahiyat awai ataupun tinggai kunut suboh. Nyan sunat ab'ad, jeuet tasujud sahwi. Meunyoe qauli, han geutueng amal ibadah meunyoe hana tabina keulayi. Toh qauli, takbiratul ihram nyang peurtama Allahu Akbar. Toh qauli, Fatihah. Toh qauli, tahiyat. Toh qauli, seulaweuet. Toh qauli, teungku, saleuem. Nyan hana pat gantoe teungku ngon sujud sahwi. Leubeh-leubeh, qauli nyang paleng brat uroe nyoe le bateue seumayang ureuëng, bak Fatihah ngon bak tahiyat akhé, hinoe meukuba-kuba bateue seumayang. Han bateue teungku kamoe, kamoe phom, deungoe lôn kheun, beu mantong lôn kheun bék panyang that. La ilaha illallah. Lam Fatihah tujoh huruf hana, bék roh takheun beutapeue siblah, supaya sah Fatihah gata. La ilaha illallah. Tasydid peuet blah di sinan na, hanjeuet kureueng hanjeuet meutamah, hinan jeulaih meuubah makna. Tujoh ayat dalam Fatihah, takheun beupah bék meutuka, salimong nam huruf di sinan, takheun beuseb hai syedara. Bandum tanyoe wajéb meurunoe, agam binoe tuha ngon muda, ngon seumbahyang bék peupleue-peupleue, seumbahyang bateue hana meuguna. Tujoh boh huruf lam Fatihah hana rhoh, beurangkapat dakwah lôn teutab lôn peugah ata nyoe. Tujoh boh huruf nyoe nyang hana rhoh dalam Fatihah, mi ci neuingat neuwoe neulop Quran eunteuk. Meunyoe nyoe gohlom tingkat neuteupeue, mantong wajéb that geutanyoe jak beuet, adoe meutuwah. Nyang peurtama huruf nyang hana rhoh dalam Fatihah, sa lhée boh titik, cukôp le ureuëng baca. Alif ba ta sa, sa lhée boh titik hana rhoh dalam Fatihah. Hana baca teungku, peue hana baca? Bismillahirrahmanirrahim. Bis. Nyan sa maté kon sin. Oleh nyan bak siratal ladzi sad, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Keu bukti watée tatéh Fatihah. Takalon dum-dum meupasoe huruf sa dalam Fatihah. Sa lhée boh titik hana rhoh dalam Fatihah, bék teungku peuruh mi. Nyan neukalon éleumé. Oleh nyan pulang huruf nyang hana rhoh dalam Fatihah, tujoh boh huruf. Oleh nyan jim, jim hana rhoh lam Fatihah. Tapeuruh jim dalam Fatihah, meuron-ron ureuëng seumayang peuruh jim dalam Fatihah geutamong lam nuraka. Jahim. Rhoh jim dalam Fatihah, lam jim geupasoe watée uroe akhirat. Jahim, nuraka, ipreh ureuëng seumayang nyang peuruh jim. Nyan neukalon. Nyang ka jeuet lam nuraka, na ureuëng seumayang, ureuëng seumayang nyang hana geutueng lé Allah, pasti tamong nuraka. Nyoe malam nyoe ka muphom kamoe teungku singoh ka muyak kalon teungku. Nyan ka kamoe yak beuet singoh. Alhamdulillah. Jim ipreh droe singoh nyang hana neupeuruh jim dalam Fatihah. Jannah, syurganya Allah merindukan ureuëng-ureuëng nyang hana baca jim dalam Fatihah. Oleh nyan pulang nyang hana rhoh dalam Fatihah huruf kha, kha hana rhoh lam Fatihah. Alhamdulillah. Hana rhoh ha iplueng lam kha, makhrajul huruf hana tateuoh, kareuna awak hana tabeuet. Alhamdulillah, kha. Singoh watée uroe akhirat tatuntut bak Allah. Teugeujok tiket nuraka, "Ya Allah, lôn lôn seumayang lam donya, ya Allah, kok lôn lam nuraka?" Gata hana lôn tueng ibadat. "Ya Allah, droeneuh zalém, neukhianat lôn, padahai lôn na lôn seumayang." Lôn hana zalém. Lôn hana lôn khianat. Sifeuet manusia nyang na tanyan, bak lôn hana tanyan kheun Allah. Meunyoe meunan ho seumayang lôn nyang 40 thon, pat lam limong goe kontainer raya ubé bukét jih pat seumayang gata. Kon ata lôn nyan ya Allah, pat meutuléh nan Khusrin, ata si Khusrin. Nyan keuh nyan seumayang gata nyang tapeuruh kha dalam Fatihah, makna kha Khusrin, makna Khusrin keurugian. Seumbahyang rugoe, pat ata gata geucok nyan bak muka teuh. Maka huruf kha hana geupeuruh di dalam surat Fatihah. Watée lheueh nyan peue huruf lom nyang hana rhoh dalam surat Fatihah? Huruf zau. Zau beu beda deungon zai, siratal lazi, siratal lazi. Meunyoe hana éleumé meuteugon jeuet keu huruf zau, zau hana rhoh lam Fatihah, teungku kalon geulayi lom. Oleh nyan peue huruf nyang hana rhoh lam Fatihah? Huruf shin. Shin hana rhoh dalam Fatihah. Oleh nyan peue huruf hana rhoh lam Fatihah? Huruf fa. Fa hana rhoh lam Fatihah. Oleh nyan peue huruf nyang hana rhoh lam Fatihah? Cukôp jai ureuëng baca uroe nyoe, meuribée ureuëng baca ata nyan. Huruf la. Ta la, la nyan kon sabab ta la. Waladdallin. Ci teungku pareksa hana patéh neutéh Fatihah. Nyoe bukon lagée lôn peugah. Kiban keuh nasib seumayang geutanyoe watée uroe akhirat teungoh geutulak teungku bandum-bandum kiban. La hana rhoh waladdallin. Andai na kabel data kan, kabel lagée nyoe, taculok lam komputer sikrek, taculok lam punggong ureuëng seumayang sikrek teungku. Waladdallin, iteubiet laju di bak komputer, salah. Limong goe takheun teungku, limong goe salah. Lé laptop tapeupo lalu teungku. Beutôi, maka nyoe Tasydid 14 boh. Saboh kureueng geutulak. Watée ka bateue Fatihah, batalat salatuhu, iplueng laju keu bateue seumayang. Óh lheueh nyan huruf lam Fatihah 156 boh. Nyan neukalon nyan barô tapeugah Fatihah. Maka masa reunggang uroe nyoe, bék wét-wét mi. Masa reunggang uroe nyoe, bék buta-buta dum. Masa reunggang mantong geubri wa faraghaka qabla syughlika, gohlom troh masa sibok. Uroe nyoe geutanyoe Teungku, masa reunggang, tapeusibok-sibok droe uroe nyoe Teungku. Nyoe peusoalan keuhidupan. Sibok ngon HP uroe nyoe, sibok ngon mainan. Di kafe ciptakan aplikasi-aplikasi supaya lalô ureuëng Islam. Kafe Teungku untuk ireuloh Islam hana ijak dari hideh Teungku jak tông masjid. Kafe ipeuancok Islam kon ijak dari hideh jak segel meulasah. Kafe kon jak tôb dayah Teungku jak boh-boh gunci. Peue cit ngon aplikasi-aplikasi uroe nyoe Teungku. Awai baroe nyan Teungku mabök aneuk miet geutanyoe na HP saboh-saboh Teungku. Tayue jak beuet han item, tayue jak sikula han ipakoe. Gadôh ngon game PUBG. Dudoe singoh watée rayeuk ka mupab leumo. Nyoe, uroe nyoe nyang muda-muda, nyang hireuen lôn, nyang ka na-na peurumoh uroe nyoe, mantong geupuwoe péng judi u rumoh. Cok sidroe Teungku lam kawan, uroe nyoe rata dakwah kok di Aceh ipeugah masalah chip, gohlom béh awak meu'en, malah ka meutamah. Maka asa tasoe sabe-sabe harôh tapeugah, kareuna gohlom meu-ubah ureuëng. Meunyoe lôn ngon lôn nyak meudawa lôn peuék moto Teungku. Nyoe malam singoh lôn dakwah lam sa tadong sigoe. Nyoe nam-nam iduek saboh meja nyang hana peureumeun keu ngon. HP ka meubalek meunoe. Meunyoe ka meubalek HP, awak mat HP, teutap ka meuramah. Hana Teungku. Oh ka aneuk inong, eh? Aneuk inong Abu Budi, eh? Meunyoe ijak lakoe calon linto rumoh. Nyan ijih buet uroe-uroe imeu'en chip bak keudè neutupu watée geupareksa lé ureuëng chip nyan. Nyan bék neumeukawen ngon aneuk muda nyan. Maka aneuk muda nyoe ka keuneuk can nyang ka tunangan sang can pulang. Bék neumeu'en lé. Bék, keujeuet. Singoh lheueh neumeukawen ijih jihareukat bak meja judi. Singoh lheueh neumeukawen ipuwoe ata hareuem. Droen teungoh neumeugandong 2 buleuen. Ibi mi gureng ipuwoe idapel boh manok. Ipuwoe martabak teungoh malam. Neupajoh, saripati nyan akan itreun singoh lam tuboh aneuk nyang teungoh neugandong nyan. Lahé aneuk singoh. Ban lahé aneuk, neubeudôh neujok bak abon u dayah, neujok bak abi neujak peubuet. Peuet thon gohlom jeuet ipatihah aneuk droeneuh. Keujeuet han jeuet neulakée poh teungku-teungku, peuet thon ka sinyak lôn i dayah, masa meufatihah han jeuet deh lakée poh teungku-teungku. Padahai meunyoe tateupeue masa lam kandong barô jih, péng chip ipuwoe lakoe aneuk, icok ipajoh lé aneuk. Watée rayeuk aneuk nyoe, tajak jok bak teungku, maka jih han jeuet ibeuet. Pane jeuet ibeuet, kon aneuk ureuëng geupeubuet lé teungku, aneuk sekretariat. Ya inong-inong aneuk sekretar, ya agam-agam aneuk chip, aneuk Super Win. Hai tem malém aneuk Super Win, hai bangai. Maté teungku-teungku, hai tem jeuet. Maka uroe nyoe pike, tanyoe aneuk inong gura pih uroe nyoe. Padahai ka lheueh geupeugah lé Nabi, geuyue piléh jodoh tanyoe nyang inong ngon nyang agam beuna peuet macam. Tanyoe aduen-aduen piléh dara barô beuna peuet macam. Peurtama lé jamaliha beutari, nyang piléh nyang tari. Lagak bak droeneuh, bék na bang meunasah na peuman. Bék teuk bah teungku beutari, peuman teumalam ya eu dara barô lôn tiga na tari poh hana anak jadeh. Beulagak bak droe teuh ka jeuet. Keupeue beulagak bak droe teuh? Teukeudi tajak u keudè, teukeudi rhot bak polisi tidur, tateupeue dong, tacok balek, tapeuék, tapuwoe. Nyoe kon nyang ka troh u keudè, peurumoh ka rhot bak polisi tidur. Sari geubalak gobnyan, hilanglah bebanku di kepalaku. Teutuh geuplueng, troh rumoh bang ijih, "Hai yah, mak ho ka, alah polong bak polisi tidur jih sang ka rhot." Nyan teungku. Óh watée lheueh nyan, limaliha beuna hareuta BO. Óh watée lheueh nyan, linasabiha, nasab keuturonan beugét. Óh lheueh nyan, lidiniha, agama, beuna agama. Jadi tanyoe ureuëng inong uroe nyoe gura raya. Teuseupôt minggu, itamong honda raya-raya lam gampông nyan. Na inoe honda raya-raya nyan, kita oh tengok. Hana, hana turi gata. Nyang óh nyoe manyang, teuta ié gadam cari nyoe, teuta treun, teuta mita peureudée u. Na peue na? Na peue honda na nyan? Honda RRBT peue na ni? Erejos. Warrior geupeugah ikak na. Warrior. Nyan óh nyoe manyang. Nyan meunyo ka meudub-dub teungku. Nyan hana lé teungku. Meumek-mek lé hana dara teungku. Ka trok jak tueng ilong mak kok manoe ilée. Eh? Nyoe keuneuk tanyong, na troh aneuk muda gampông gob keunoe gampông Abu Budi nyoe sigoe-goe jak cok aneuk dara geutanyoe jak ba jak peumaén seupôt, peue hana. Na peue hana, soe nyang meusulet malam nyoe kon umat Nabi, malam nyoe taperingati Maulid Nabi. Peue na aneuk dara ilikot honda agam laén nyang gohlom meunikah nyang meu'en seupôt. Peue na peue hana. Geumpakat gitu, kok glah. Na, tapi hana kadang. Hana nyang mengaku atawa hana dit le, atawa hana le dit. Beurangkapat na teungku. Adak bak gampông ureueng peugah nyoe na cit. Bèk neupiké hinoe mantong. Nyang seupôt ka ijak teungku, geutanyoe aneuk dara teunginggi-teunginggi, gét sungiek keunong lé beungoh. Duek laju ateueh honda nyan, di honda nyan pih cukôp manyang, sila ubena teungku. Sila ubena. Inong likot di mimbar nyoe peuduek. Sila ubena. Teumpat duek sagam, syeuh, dipeugah keunoe, keunoe hinoe teng teungku, meunyo macet cakram teungku, beureutus kreh sagam. Ya honda nyan teungku. Nyoe nyang na na honda nyoe bèk beungèh keu lôn, meunduek keu honda ilôn peugah. Kaba beugöt binéh jalan, leubeh-leubeh teungoh mugreb, honda nyan raya that su, nyoe lagèe nyoe meulasah. Nyoe teungoh mugreb ladôm jipuplueng teungku bèk tanyong, jikocok-kocok gah, jimeulasah. Teungku imum teungoh geuseumayang ngon jeumaah teungku muwak-wak, teungku inna salati wa nusuki wa susuki wa satria teungku. Nyan teungku. Ya, maka jih kon salah honda nyan. Nyoe uroe nyoe teungku jaga. Nyoe ngon uap dakwah malam nyoe teungku, walau sikrek-krek sapat tapeugah teungku. Sabab lôn malam nyoe kon dusun nyang mengajar peuet boh mazhab teungku, nyang tuntas pelajarannya jeuet peugah keu makalah, kon dusun lôn. Lôn malam nyoe adalah guru TK. Ubit that lôn malam nyoe. Meunyo guru TK teungku belajar sambil bermain. Jadi lôn belajar sambil bermain malam nyoe. Teungoh main-main, belajar lé sikrek lam rumoh. Apa meunyo belajar jih meunan? Lagèe aneuk miet jak TK, 2 thon teungku lhèe boh doa jeuet. Thon pertama jeuet di teungku seurai plueng-plueng teungku ka sakét ék, teubiet lam WC, geupeurunoe doa masuk WC lé ibu. Sithon nyan. Teungoh duek-duek ka deuk, na iba kueh di noe lam tah bak awan di lusen, musol dua lusen, tah binoe teungku, iyue bi pha raya teungku. Lôn ka deuk, Bu, ipajoh teuk bu gurèng binoe bungkôh. Nyan geupeurunoe doa makan, Allahumma barik lana. Awak teulian teungku, sira ipajoh bu teungku, lôn that ipajoh ka teungeut ka teungeut. Geupeurunoe doa tidur, bismikallahumma ahya wa amut. 2 thon aneuk TK lhèe boh doa jeuet di MTB, makan, tidur, berak, pajoh, éh, toh. Nyan doa sagai, maka ilôn malam nyoe belajar sambil bermain mantong. Sebab nyoe lôn peugah serius that meudeh, pasti hana deungoe. Nyoe uroe nyoe, nyang tabiarkan aneuk teuh, ijak tueng lé aneuk muda, baik aneuk muda gampông maupun aneuk muda luwa. Tanyoe ma ngon yah, tanyoe yah beuthat malém di keudeh. Tanyoe yah beuthat taduek itikaf hana tapiôh-piôh. Tanyoe yah beuthat tameuratéb bupo lam sabah di neusaho jadi asap punggong di teungku. Tanyoe yah walau tajak haji, tanyoe yah beuthat tapuasa sunat, takhori mulod ubé-bé raya. Meunyoe aneuk teuh iba lé aneuk muda, lé aneuk agam nyang gohlom peureunah imat jaroe malém, nyan dayus lam kitab, han patéh tanyong bak gurèe, nyoe bukon. Makna dayus, satu keluarga berbuat maksiat kepada Allah. Ayah biasa-biasa mantong, ma tenang-tenang saja, aneuk ijak laju, jangankan syurga, bèk syurga han teumé com. Tanyong bak gurèe, nyoe geupeugah dalam kitab lagèe nyan. Han teumé com syurga. Iron buet droe nam ratéb laju, aneuk di bahu-bahu laju. Nyang paleng paloe uroe nyoe, nyoe ka kuseurang droe nuri nang sigoe teuk. Memang salah nyoe bak teuntang nyan. Nyang paleng paloe bi nyan tukang buka ruweueng adalah droe nuri nang. Ureueng agam malam nyoe na geujak walaupun geudong bak jalan leupah jiôh-jiôh. Nyoe berarti lôn na aneuk dara aku. Nyan na pacaran ngon aneuk muda ataupun na jih jak kuliah ataupun segala macam. Han kubi jak cok seupôt jak ba minggu jak bublueng-bublueng keunoe keudeh. Lôn dayus, bunoe khauri mulod, kumeuseudeukah ubé raya, kuseumayang na, kupuasa leungkap, jakeuet seureuta dum.